Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan tertata rapi ya. Wow, lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Mulai dari yang ini dulu ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk derek. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil McQueen. You wanna dance? Let's dance. Crazy? Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada tameng Kapten Amerika. Keren sekali teman-teman. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi ambulans. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pick up. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi teman-teman. Wow, lihat, keren sekali ya. Oke, kita taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil es krim teman-teman. Keren betul. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil balap teman-teman. Wow, bisa berubah. Widih, keren sekali teman-teman. Coba kita lihat sekali lagi. Widih. Oke, kita taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Keren betul. Taruh sini ya. Yang ini ada motor cross teman-teman. Mantap. Masuk ke wadah. Yang ini ada tank baja. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil minibus. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil traktor.
Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada kapal laut, teman-teman. Mantap sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada truk towing panjang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada pesawat terbang, teman-teman. Keren sekali ya. Kita masukkan. Yang ini ada bus Tayo kecil. Tayo, help me out. I'm Mitchie. Oh gosh, come with me now. Ugh. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap F1. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada kereta cepat. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen panjang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pick up. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck, teman-teman. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk molen besar. Keren. Taruh sini, teman. Yang ini ada helikopter ya. Mantap. Kita masukkan. Wow, lihat di sini ada robokar poli. Wih, lihat bisa menyala, teman-teman. Wow, keren sekali ya. Kita masukkan. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus. Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada truk towing panjang. Mantap. Taruh sini juga. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk kontainer panjang, teman-teman. Wow, mantap. Taruh sini. Yang ini ada pesawat terbang.
Coba kita nyalakan dulu, teman. Widih. Wow. Keren sekali. Taruh sini juga. Yang ini ada tank baja, teman-teman. Widih, widih, widih. Wow, sangat keren. Oke, lanjut yang ini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil Slender. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen besar, teman-teman. Widih, keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus telolet. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada kendaraan bajai. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada helikopter militer. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada robokan heli. I am more worried. It'll be okay. I'll have the phone working in no time. Wow, lihat keren sekali ya. Kita taruh sini, teman. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil Pertamina warna biru. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran.
Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada kereta uap, teman-teman. Widih, sangat keren ya. Oke, kita taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada pesawat tempur, teman-teman. Wow, keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil bajai. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kapal kargo kontainer. Widih, keren betul. Taruh sini ya. Yang ini ada speedboat, teman-teman. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil box. Keren. Taruh sini juga. Lihat, di sini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Wow, lihat, di sini ada motor balap. Right, he's going to try and take Giannone down the straight. A slide from Marquez. Now it's going to be who has the run down to light. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Mantap sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada motor ATV. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen besar. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada bus Tayo. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Kenapa aku gemetar seperti ini? Widih, warna kuning. Oke, kita taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen besar, teman-teman. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus tingkat. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck ya.
Keren. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Mantap sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil Jeep Hummer, teman-teman. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada wheel loader. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada bus Tayo warna merah. Don't think so. Oh, Rogi! Huh? Right there! What are you... Keren. Taruh sini. Yang ini ada truk towing. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat yang terakhir ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini juga. Lihat teman-temanku, semua mainan sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan tertata rapi ya. Wow, lihat. Keren-keren sekali teman. Ayo kita ambil satu persatu ya. Let's go. Kita mulai dari yang ini teman. Di sini ada ekskavator. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini juga ya. Kita lanjut yang mana lagi teman? Yang ini. Di sini ada kereta uap. Widih, lihat bisa berbunyi. Keren sekali teman. Taruh sini ya. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil McQueen. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bajai. Mantap betul. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil polisi teman-teman. Widih, lihat bisa menyala. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lanjut yang ini teman-teman. Di sini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Bisa berubah teman-teman. Wow, lihat bisa berubah. Widih, keren sekali ya. Oke, kita masukkan ke dalam sini.
Yang ini ada mobil es krim. Mantap. Taruh sini juga. Kita lanjut yang mana lagi, teman? Yang ini ya. Di sini ada mobil Pertamina warna biru. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini juga ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada bus Tayo kecil. Tayo, help me out. I'm Mitchie. Oh gosh, come with me now. Ugh. Keren. Taruh sini. Yang ini ada pesawat tempur. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada helikopter militer. Keren sekali teman-teman. Kita masukkan ya. Wow, lihat di sini ada motor ATV. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada tameng Kapten Amerika. Mantap sekali ya. Kita masukkan. Yang ini ada robocar heli kecil. That's not what I'm worried about. We need to get out of here. Come on, this way. Come on. Keren betul. Kita masukkan juga. Yang ini ada kereta Thomas. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kapal laut. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pick up. Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil bus sekolah. Keren sekali teman-teman. Kita masukkan. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Keren.
Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil bus sekolah, teman-teman. Keren sekali ya. Kita masukkan juga. Wow, lihat di sini ada kapal kargo kontainer. Keren sekali, teman-teman. Taruh sini ya. Yang ini ada pesawat terbang, teman-teman. Coba kita nyalakan. Widih, keren sekali ya. Wow, sangat mantap. Widih, keren betul. Oke, kita taruh sini ya. Yang ini ada bulldozer, teman-teman. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus tingkat. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil Slender. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat. Yang ini ada mobil truk tambang. Keren. Kita taruh sini ya. Lanjut yang ini, teman-teman. Di sini ada mobil truk molen besar. Wow, lihat. Keren sekali ya. Kita masukkan. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini. Lanjut yang mana lagi? Yang ini ya. Di sini ada tank baja, teman-teman. Sepertinya bisa menyala. Wih, benar sekali. Widih, widih, widih. Wih, keren sekali ya. Oke, kita taruh sini, teman. Yang ini ada mobil truk molen besar lagi ya. Wow, lihat warnanya kuning, teman-teman. Keren sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil box. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil truk pengangkut sampah. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus Tayo. Don't think so. Oh, Rogi! Huh? Right there! What are you... Keren. Taruh sini juga. Lanjut yang mana lagi, teman? Yang ini ya. Di sini ada mobil bajai. Mantap.
taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada truk towing panjang. Again, another Scania car transporter. I think the only car. Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada helikopter. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada motor balap. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil bus Tayo teman-teman. Widih, lihat, bisa menyala. Wow, kelap-kelip teman-teman. Warna-warni ya. Oke, kita taruh sini. Yang ini ada robokan poli teman-teman. Bisa menyala juga sepertinya. Wow, benar sekali. Widih, sangat keren. Kelap-kelip juga teman-teman. Oke, kita kumpulkan. Lanjut yang ini ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen besar ya. Wow, lihat, keren sekali. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada kendaraan traktor. Widih, mantap betul. Taruh sini. Yang ini ada kereta cepat teman-temanku. Keren sekali ya. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Widih, mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil minibus. Keren sekali ya. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil balap F1. Verstappen gain a place on the opening lap. The home hero down to third. George Russell maintains fourth, and Charles Leclerc has improved 2 positions. He's got past Yuki Tsunoda, and he's into fifth. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen panjang. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada eksavator. Mantap sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil pick up. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada tank baja, teman-teman.
Keren sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Keren betul. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada speedboat teman-temanku. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada truk towing panjang. Keren. Taruh sini juga. Lanjut yang ini teman. Di sini ada mobil truk molen besar. Mantap sekali. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil bus telolet. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada bulldozer. Mantap betul. Taruh sini juga. Yang ini ada pesawat terbang teman-teman. Wow, lihat keren sekali ya. Kita taruh sini. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada truk kontainer panjang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada wheel loader. Keren betul. Taruh sini. Yang ini ada truk towing. Mantap sekali ya. Taruh sini. Lihat teman-teman, semua mainan sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah.